vaiiho mai ʻōna hōʻē tārahu, ʻua hau te 10 mirioni tiʻahapa. Tā mātou i faʻaoti e amo, tō mātou terā tiʻamāraʻa, haere i mua i te mau fare toa nei, e aha atu ā, ʻaita i ʻaufauhia, ʻaufau mātou tā rāua tārahu. Terā mai te tapera'a mahana ʻua haʻamau Gaston e Pascal Flosse i tā rāua pupu poritita ʻāpī, te iʻoa Tāhōʻē Tātou i tōna pae. ʻUa ruru atoʻa te piha ʻohiparaʻa te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi nō te hiʻo i tōna oraraʻa teie mau matahiti i haerehia atu nei, hiʻo atoʻa ra ʻo te parau o te tārahu o tei vaihohia mai. I roto i tā tātou mau parau ʻāpī, tei te fenua nei te taʻata tunu māʻa Thierry Marx, mātaro maitaʻihia ʻoia i te ao nei, fenua Farāni atoʻa ra tuhaʻa o te tunuraʻa i te māʻa, tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, te parau o te māʻa tāna e haʻafaufaʻa mai, fārerei atoʻa na ʻoia i te feiā ʻāpī nō te tūraʻi i niʻa i teie tūroʻa. Tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie pō, peretiteni arataʻi ra i tō te fenua, faʻatere hau atoʻa ra i te ʻāʻau ra i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, Moetai Brotherson. Tā tātou ʻāpī tūʻaro i napō nei, te hoʻiraʻa mai o Vahine Fiero, piti ʻāvaʻe ʻoia i roto i teie tataʻuraʻa o te hōrue, tuhaʻa Farāni, tuhaʻa Pōtiti, e i Peretiria atoʻa ra. ʻUa hoʻi mai te fenua nei nō te tāmaru, faʻaineine atoʻa ra i teie tataʻuraʻa rahi i te ʻāvaʻe Tenuare, 2025. Nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 25 nō teie ʻāvaʻe ʻātopa, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo mai tātou i te rururaʻa o tei tupu i te tapera'a mahana nei mai roto mai i teie pupu haʻamau ʻāpīhia, Gaston Flosse e tōna hoa, ia Pascal Haiti, faʻaipoipohia Flosse, te iʻoa o teie pupu, ʻoia hoʻi, i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa Tāhōʻē Tātou, te hōhoʻa, te hōhoʻa ia o te honu, tē vai atoʻa ra te ʻū tārona e te ʻū atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa o te ʻuteʻute, te ʻuoʻuo, i te ʻati noa atu ai i teie rururaʻa nā rātou i teie ʻāvaʻe mē, 2025, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Sam Teinaʻore. I tōʻu taote, teie taote, e haere nō Farāni roa mai. Tae riʻi i te haʻamataraʻa o teie rururaʻa, te tumu ʻua fārerei ʻo Gaston Flosse i tōna taote nō te hiʻopoʻa iāna i tōna reo, ʻua haʻapāpū mai te taote e te maitaʻi noa ā tōna tino. Te auraʻa, e tiʻa ʻoia e rohi i roto i te poritita. Teie mahana, te rururaʻa mātāmua roa nō te pupu Tāhōʻē Tātou, e hōʻē noa tiʻa i horo nō te arataʻiraʻa i teie pupu, maoti rā, ʻo Pascal Haiti Flosse. Teie taime e haʻamau mātou nō te haʻapāpū teie pupu ʻāpī tā mātou, tā mātou hinaʻaro e haʻamana, nō reira faʻaruʻehia teie tāpura ʻohipa, e nō te mea tē tiʻa nei te mau tiʻa nā roto te mau ʻoire atoʻa, ʻia mau pāpū teie pupu, e ʻia tere atoʻa nā roto te mau ʻoire, e terā ia te ʻohipa rū atoʻa te tahi tā mātou e rave. Matahiti 2026, ʻua haʻapāpū ʻo Pascal Haiti Flosse, e horo ʻoia nō te māʻitiraʻa tāvana i Papeʻete nei, nō te faʻaineine hope roa i tōna pupu, ʻua fārerei i te tahi atu mau pupu o te paepae Autonomie, nō te haʻapāpū i te ʻohipa e tupu ra. I roto hoʻi e tāmau tātou, fārerei mātou ia Edouard Fritch, e nō te faʻaʻite te mea tē tupu nei faʻahou hōʻē pupu ʻāpī, e ʻua faʻaruʻe mātou terā ia pupu ʻāpī, tā Bruno Sandras i nei parau i ia. I te 3 nō mē 2025, e tupu te rururaʻa mero hope, i reira e haʻapāpū i te mau rēni poritita a te pupu Tāhōʻē Tātou. Rā mai te oraraʻa poritita atoʻa i tōna pae, te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi arataʻihia ra e Bruno Sandras, te hiʻo ra ia, nāhea i te faʻahoʻi i te tārahu, te huru atoʻa ra o te fare o tei vaihohia mai i roto i tōna rima, fārereihia atu ʻoia i te pāpeʻapeʻa nei, terā mai te mau tātararaʻa. Te hōhoʻa nō te fatu o teie fare tei vaihohia mai, te toeʻa ra o te mau tauihaʻa ʻaita faʻahouhia. Nā teie māramarama te mau ʻairaʻa māʻa i te tieraʻahia, ʻaita rā te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi haʻaparuparu nei i te manaʻo. Teie fare, ʻua vaihohia mai i roto i te tahi hōhoʻa e ʻere te mea nehenehe. ʻUa patahia te tahi mau hōhoʻa, ʻua ʻite te nūnaʻa o teie fenua, tei muri i te faʻaʻamuraʻa puʻa, ʻia ʻoutou ʻinoʻino mai i te manaʻo tōʻu, tei muri i te faʻaʻamuraʻa puʻa. E ʻaita rā peʻapeʻa, ʻua tāmāhia, ʻua mā maitaʻi i teie mahana. E hoe mātou i tō mātou vaʻa, nā te tau e faʻaʻite mai ē, e ʻanaʻanatae ānei te huiraʻatira te tomo faʻahouraʻa mai i roto. Te ʻāmuitahiraʻa huiraʻatira, mai te mahana ʻōna e riro mai e ʻāmuitahiraʻa, ʻaita te tāhōʻēraʻa huiraʻatira i terā ra tau i roaʻahia. Tā mātou fā, ʻaita mātou hinaʻaro ra e tāpapa te mea ʻo tei orahia mai mātou. Tē hinaʻaro ra mātou i teie mahana, tāpeʻa teie vaʻa, ʻia hoe maoro ʻōna, e ʻia manuia ʻōna i roto i te mau hōʻēraʻa e vai mai nei i mua ia mātou. ʻĀmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi te ruru atoʻa i te taperaʻa mahana, e ruru faʻahou rā i teie hepetoma i muri nei, ʻimi te faufaʻa, nō te faʻaʻī i te ʻāfata, e te ʻaufau atoʻa rā i tāna mau tārahu. Terā mai, vaiiho roa tātou i te oraraʻa poritita o te fenua nei, te peretiteniraʻa o tō tātou nei fenua, te taʻata tunu māʻa ra ʻo Thierry Marx, i teie pāpaʻi nei, nō teie mahana faʻataʻahia nō te mau tōroʻa o te fāriʻiraʻa manihini, e te tuhaʻa atoʻa ra o te tunuraʻa māʻa, topahia te iʻoa o teie nei faʻanahoraʻa TECAI, 800 rahiraʻa mau piahi, ʻo tei ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Taʻa ʻē noa atu i te reira, Thierry Marx, ʻua tei haere atoʻa i te roaraʻa o teie nei hepetoma nei i roto i te mau faʻaʻapu māʻa o tō tātou nei fenua, e hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te taro e te māʻa vānira ʻo tāna atoʻa i tāmata roa atu. Haʻapāpūraʻa faʻaineinehia mai Merete atu, Thomas Chabrol. I Mataiea te tāpeʻaraʻa mātāmua i roto i te faʻaʻapu a Tuhani. Piti tā fenua, 100 kiro māʻa tupu tē noaʻa nei te hepetoma. E hitu huru taro e pae noa ra tāna e hoʻo nei i te fenua. Là, on a fait la cuisson la plus simple, c'est cuit à l'eau. Faʻahiahia roa nōʻu i teie tere o te hōʻē ʻaivānaʻa tunu māʻa mai teie te huru, nō te mea, ʻaita teie ʻohipa faʻaʻapu e haʻafaufaʻa pinepinehia nei. Māuruuru maitaʻi, terā tāʻu e hinaʻaro nei, ʻia haʻafaufaʻahia te reira. Nō te mea, e māʻa maitaʻi atoʻa nō te tino taʻata. ʻAita te taʻata Tahiti e tāmaʻa tanotano nei, i teie tau iho ā rā, teie ia te tahi piʻiraʻa, ʻaʻamu i tā tātou mau māʻa tupu, nō tō tātou ea, e nō tō tātou fenua. Toutes ces variétés, tous ces goûts. I tō māua tāmata-roa-raʻa teie mau huru taro, i reira te mau ʻōpuaraʻa i te haereraʻa mai, ʻua rau tō rātou mau faʻaʻohiparaʻa nō te hāmani i te tahi atu mau ʻamuʻamuraʻa, faʻaʻohipa te rauʻere, te tumu, faʻaʻohipa atoʻa teie huru piripiri i roto i te pape, tunu nō te tāpū te pape, teie piripiri, hāmani ānei te tahi fāriʻi, e mea au roa, hinaʻaro roa vau e ʻāfaʻi iāʻu ra. J'ai envie de tout repartir avec. I te faʻaʻapu a Karine Taravao, ʻua hope te tau ʻūʻāraʻa o te mau tiare vānira, terā rā ʻua riro ia Thierry i te faʻatito hōʻē tiare inanahi nei. Moi, en tant qu'artisan, j'ai une connaissance de la transformation de la vanille. Mea au nāʻu e rave i tāʻu iho ʻohipa, ʻua mātau vau i te rave i te ʻohipa i pīhaʻi iho i te vānira. Tā māua rā faʻaʻere ʻohipa i teie nei, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa nō te vānira. Haʻapiʻi i te tunu, e te faʻaʻohipa i te huʻahuʻa vānira i roto i te mau māʻa monamona. Terā te mea faufaʻa roa. De la vanille, tout ça est extrêmement intéressant aussi. Haere mai ʻōna mātaʻitaʻi te ʻohipa nō te tanuraʻa te vānira, e nō te tāraʻiraʻa te vānira, te ʻohipa maoro roa. Tā mau manaʻo māuruuru maitaʻi, nō te mea hōʻē taʻata tuʻi roa te taime i roto i tō mātou faʻaʻapu. ʻUa tere roa atu ʻo Thierry Marx i roto i te faʻaʻamuraʻa ʻōura miti nō te ahupoʻo i te fare hāmaniraʻa miti hue nō Mataiea, e ʻua tae roa atu i roto i te taiete hāmaniraʻa ʻava paʻari Manaʻo Rhum, e vai ra i Paea. Terā mai, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻAita ʻoe e haere mai ra nō terā tuhaʻa tunu māʻa tā tāua, nō terā ʻaito te tunu māʻa. Mea nāhea ʻōrua i te mātauraʻa i ʻōpua ai e tere roa mai tō tātou fenua? Matahiti 2021, e iriti ture noa e rave au, e ʻua fārerei māua i te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofa, tē vai ra te hōʻē rururaʻa i niʻa i te tumu parau nō te māʻa, nāfea e faʻaʻohipa te parau nō te tunuraʻa māʻa, nō te huti mai ra te mau feiā ʻāpī hoʻi ra, ʻo tei ātea i te parau nō te ʻohipa, i roto ānei i te mau fare tāpeʻaraʻa, te mau huma ānei, e te tahi mau taureʻareʻa ʻo tei huti mai nā roto i te haʻapiʻiraʻa i te tōroʻa, ʻia huti faʻahou mai ia rātou i roto i te parau nō te ʻohipa, nā roto i teie tōroʻa tunu māʻa. Tunu māʻa, e tūʻati atoʻa nei e terā tuhaʻa tā tāua e amo ra, tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, e ʻitehia ʻo Pōrīnetia, vāhi tere mai, vāhi atoʻa ra, nō te tāmata i tā tātou mau māʻa, ʻaore rā te ʻamu i tā tātou mau māʻa. ʻOia mau, ʻia hiʻo tātou, rave rahi mau māʻa tupu nō te fenua, mea faufaʻa, mea faufaʻa, e mea monamona. Terā rā, i teie mahana, tītauhia tātou ʻia tuatāpapa nāfea e ʻāmui te parau nō te tunuraʻa māʻa a te mau tupuna, e te mau rāveʻa o teie tau nō te haere faʻatianiani teie mau manihini o te ao nei, e rave rahi rātou, e māʻiti rātou, e hia e rātou e haere ai faʻaea, nā roto i tō rātou ʻiteraʻa, tē vai ra terā huru māʻa i terā vāhi, terā vāhi. E tītauhia ia tātou ʻia rave te ʻohipa, te tahi ia faʻaotiraʻa tā mātou i rave, ʻia nehenehe terā taʻamotu, terā taʻamotu, terā taʻamotu, ʻia haʻapāpū te parau nō te māʻa, māʻa tumu o teie taʻamotu. Fārerei na ʻōrua i roto i terā mau tere atoʻa i teie atoʻa pāpaʻi nei ʻua fārerei ʻōrua, e aha te manaʻo rahi tā Thierry Marx i hōroʻa mai i roto iā ʻoe, manaʻo ʻoaʻoa i te taeraʻa mai tō tāua fenua, te ʻiteraʻa i te rauraʻa o te māʻa? E ʻua faʻahiahia roa ʻōna te fārereiraʻa teie mau feiā faʻaʻapu ānei, feiā tāiʻa, teie mau feiā e faʻaʻamu nei i te mau ʻaura, e ʻua faʻaʻite mai ʻōna ʻa tahi nei, ʻōna e ʻite i te tahi fenua e mai teie unauna. E ʻua ʻanaʻanatae atoʻa ʻōna i te fārereiraʻa tā tātou mau tamariʻi, i roto ānei i te fare haʻapiʻiraʻa hōtēra tā tātou i ʻOutumaoro, ʻaore rā i teie poʻipoʻi, i te aoraʻi peretiteni. E ʻua ʻitehia te tahi ʻanaʻanatae taʻa ʻē i roto i te mata o teie mau tamariʻi. Haʻamataraʻa, ʻua uihia ē, e fea ʻoutou hinaʻaro e haere i roto i teie mau tōroʻa. ʻAita e rahi te mau rima i torohia, e ʻua faʻaō rātou i roto i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, muri mai, e ʻua taui tō rātou manaʻo nō tō rātou ʻiteraʻa, te parau nō te tunuraʻa māʻa, mea ʻaʻano teie parau. Taʻa ʻē noa atu i te tunuraʻa māʻa, hoʻi atoʻa mai tāua i niʻa i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, ʻua ʻite tāua i teie monirē nei e ruru ʻoutou i niʻa iho, te tereraʻa faufaʻa, parau te tāpura faufaʻa e arataʻi i tō tāua fenua i te matahiti 2025, tē nā ʻō ra te reo o te tāpura huiraʻatira ē, ʻua ora na tātou, nā matahiti e piti, te moni haʻaputuhia mai rātou, e vaihohia mai rātou, tāhuri nei tāua i te matahiti 2025, i ʻō tātou e haʻamata i te manaʻonaʻo. E aha te manaʻo o te ʻAita, e tuati hoʻi ʻōna i te parau nō te māʻa, e tiʻopu tahito teie, tā rātou e tāhana noa nei, tā te nūmera e faʻaʻite mai, te maitaʻi ra te parau nō te ʻīmera faufaʻa i ō tātou nei. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa tā tātou e tano e rave, e tā mātou ia e rave. Mau ʻohipa ia iti ʻore i ravehia i roto i terā puʻe tau e 10 matahiti tā rātou i faʻatere mai i teie fenua. Tē nā ʻō atoʻa ra te tāpura huiraʻatira, tātarahia nā ʻoutou terā hōʻē i niʻa i te hānere, tuʻuhia mai nā ʻoutou 16 i niʻa i te hānere, tute i niʻa i te miti papaʻa, te hinu, nā reira hoʻi te tiota. ʻAita e tūʻatiraʻa te parau nō teie tute tōtiare tā rātou i tuʻu e teie mau haʻamaraʻaraʻa tute tā mātou e ʻōpua ra e tuʻu i niʻa i teie mau māʻa ʻo tei riro e faʻaʻino te parau nō te ea i ō tātou nei. Te tuhaʻa moni tā tātou e tuʻu nei nō te paturaʻa te parau nō te ea i roto tō tāua fenua, miria e miria. Tītauhia tātou ʻia taui te huru o tō tātou oraraʻa, te huru o te māʻa, ʻaore rā te mau pape tā tātou e inu nei, ʻia ʻore tātou e faʻaō i roto i teie ʻāveiʻa, e ʻino teie fenua. Māuruuru maitaʻi Peretiteni, te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa, māuruuru te fārereiraʻa. Haere atoʻa mai tātou i niʻa i te tahi tumu parau ʻē atu, ʻua ō tātou i roto i teie nei tau veʻaveʻa, ʻia au hoʻi i te pū hiʻopoʻaraʻa reva o tō tātou nei fenua, te auraʻa i teie taime nei, tanotano noa te ahu e te miti, te auraʻa mea iti roa te mau tāpaʻo e faʻaʻite mai ra, e tupu te mataʻi roro faʻaʻī i ō tātou nei, tā rātou ia pūʻohuraʻa i te pāpaʻi nei haʻapāpūraʻa, Juliano Tautu, Thomas Chabrol. Tei niʻa te mata o te mau rave ʻohipa nō te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti i te huru nō te reva i ō tātou nei. ʻAita rā te manaʻo e haʻapeʻapeʻa ra, i te mea hoʻi tei roto tātou i te tau veʻaveʻa, e mea ahu atoʻa hoʻi te miti, mau tāpaʻo anaʻe teie e faʻaʻite mai ra, e tei raro roa te faito e faʻaʻite mai, e nehenehe tātou e faʻaruru i te mataʻi roro faʻaʻī. Nous, on a deux informations, hein, aujourd'hui qui sont importantes concernant l'activité. E piti tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai, ʻa tahi roa i Tuamotu ʻApatoʻa i Maʻareva, e i Tuhaʻa Pae mā, tei niʻa riʻi te mau tāpaʻo faʻaararaʻa mataʻi roro faʻaʻī. ʻĀreʻa i Tuamotu ʻApatoʻa e rau e i te mau motu Totaiete mā, tei raro roa ia te tāpaʻo faʻaararaʻa. ʻĀreʻa nō Matuita mā, ʻaita roa atu ia e haʻapeʻapeʻaraʻa. Puis bon, les Marquises, ils sont un peu écartés de ce risque. I teie mahana, tē tuʻu tonu atoʻa ra te mata o te mau feiā hiʻopoʻa i niʻa i te parau nō te ua. Mai te peu e mea iti roa te tāpaʻo faʻaararaʻa mataʻi roro faʻaʻī, ʻāreʻa te parau nō te ua, eʻita ʻoia e faʻaea. Inaha, tei roto tātou i te tau El Niño, e riro tātou i te faʻaruru i te ua, mai tei tupu nei te ʻāvaʻe fepuare i niʻa iri. Nō reira, tītauhia e vai ia rā noa. Parce que depuis quelques années, Nō te mea ʻa tau matahiti teie nei ʻua taui roa te tereraʻa o te ua i te tau veʻaveʻa. ʻIa ʻite mai tātou e mea roa te tau paʻura. Terā rā, ʻia topa te ua e mea pūai. E nehenehe e topa i roto noa i te tahi taime poto, hōʻē ʻāvaʻe, hōʻē ʻāvaʻe e ʻāfa. Terā ia e nehenehe ʻoia e tūʻino rave rahi tuhaʻa. Énormément de dégâts quand ça arrive. I te mau matahiti atoʻa ʻia topa rahi te ua, e parari te mau tahora. Tītauhia e faʻaineine maitaʻi, e ʻia noaʻa ia tātou e pāruru i te reira. ʻUa ineine atoʻa ia tātou nō te mataʻi roro faʻaʻī. Nō reira, ʻaita atu e faʻaararaʻa, ʻia tupu noa atu te ua rahi e te mataʻi roro faʻaʻī, tītauhia e ʻāpeʻe i te mau faʻaueraʻa nō te pae o te pārururaʻa. Nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, haere noa atu i niʻa i te tahua natirara a te hau fenua, e tā te hau nui. Mai nō te huru o te fenua, haere atoʻa tātou i Faʻaʻā i roto i tā tātou veʻa Tahiti nō teie pō hoʻi ʻia ʻāruʻi hopeʻa nō te tataʻuraʻa faʻaʻiteʻiteraʻa ʻahu Fashion Week, 12 rahiraʻa mau purotu e tataʻu, e piti rā te tāpeʻahia nō teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa ʻahu a te teitei Brave Management. Fāriʻi mai tātou i tō tātou nei ʻaito ia Juliano Tautu, e ʻaita nō teie tataʻuraʻa, nāna rā e faʻataʻa mai tātou i te huru o teie nei ʻāruʻi. ʻIa ora na Juliano, e aha te faʻanahoraʻa? ʻIa ora na Mata, ʻia ora na atoʻa ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō, ʻoia mau Mata, mai tā ʻoe i ʻite ra i muri iāʻu, i niʻa i teie tahua i muri nei, e teie nā 12 rahiraʻa pōtiʻi mai tā ʻoe e faʻahiti iho ra, e poro teie i teie pō. ʻUa ʻite tātou i roto i te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week, e ʻere noa nō te māʻitiraʻa i te mau purotu nehenehe roa, e i roto atoʻa i teie nei tataʻuraʻa, e ʻere ʻia ʻitehia i te ʻaravihi o te mau taʻata e nira ra i te ʻahu i te fenua nei, tae noa atu i te mau taʻata e hāmani ra i te mau taoʻa faʻanehenehe. Hauriʻi te 20 rahiraʻa o rātou tē tāpeʻahia mai nō teie tuhaʻa hopeʻa, terā rā Mata i roto i teie nei faʻanahoraʻa, eʻita tātou e ʻite mai tō rātou iʻoa, e te iʻoa o te mau purotu i tāpeʻahia mai teie pō, nō te mea, hora 7 roa teie faʻanahoraʻa e haʻamata ai, te mea noa rā tā tātou e tāpeʻa mai nō teie tataʻuraʻa, e haru atoʻa mai te taʻata nira ʻahu faʻahiahia roa aʻe, te taʻata ʻo tei hāmani i te taoʻa faʻahiahia roa aʻe, te tahi rē i teie nei pō, e mai tā ʻoe e parau ra e piti pōtiʻi ʻo tē tāpeʻahia mai nō teie nei porotēraʻa. I roto i teie faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei ʻāmui atoʻa mai, ʻo tei faʻanaho, tei manaʻo e ʻāmui atoʻa mai i roto i te tataʻuraʻa, i te pae ānei nō te niraraʻa ʻahu, ʻaore rā, i te pae nō te mau taoʻa faʻanehenehe. Nō reira Mata, terā noa te mea tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu ia ʻoe, nō te mea teie tae mai, ʻaita i haʻamata te tāpura ʻohipa, nō ʻoutou e hiʻo mai ra, mai te peu noa atu e manaʻo ra ʻoutou e haere mai, mātaʻitaʻi teie faʻanahoraʻa, hora 7 teie faʻanahoraʻa ʻua haʻamata, ananahi ia tātou e pāpū ai ʻo vai te iʻoa o nā purotu e piti i tāpeʻahia mai, e ʻo vai te taʻata nira ʻahu faʻahiahia roa aʻe, e te taʻata hāmani taoʻa faʻanehenehe faʻahiahia roa aʻe. Terā ia Mata te nehenehe e hōroʻahia atu, mai ʻō nei atu i te hōtēra Intercontinental nō Faʻaʻā, Tautu Juliano, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Tautu Tāne, hou tātou haere atu ai i roto i tā tātou mau parau ʻāpī tuhaʻa o te hōrua i napō nei, Fainei Fiero i te hoʻiraʻa mai i tō tātou nei fenua, muri aʻe nā ʻāvaʻe e piti i te ara, tiʻaraʻa faʻahiahia ʻo tei roaʻa iāna i roto i te ʻānaʻiraʻa o nā vahine hōrue, ʻaravihi i te ao nei, 16 rahiraʻa o rātou, tāmarū te tino, faʻaineine atoʻa rā i teie nei tataʻuraʻa i te fenua Vaihī i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2025, terā mai te mau tātararaʻa. Amazing. ʻUa tataʻu nā vahine Fiero i Farāni, pōtiʻi te ʻo Peretiria. I reira te roaʻaraʻa iāna te tiʻaraʻa o nā vahine hōrue ʻaravihi 16 o te ao nei. ʻUa faʻaea i Peretiria, haʻamāha i te rohirohi, matahiti maitaʻi hoʻi nō vahine Fiero. Toutes les émotions sont redescendues de cette année, mais aussi des années précédentes où, voilà, j'ai essayé. Tē ʻoaʻoa nei au, ʻua tae au i niʻa i te tahi faito maitaʻi roa nō te hōrue, i te mau matahiti atoʻa, e tā vau i haʻaparuparu i te manaʻo ʻua tūtava e ʻua tūtava. Tāʻu ia e haʻamāuruuru nei iā Michel Bourez e ʻo Vetea David, rāua tei tae na i niʻa i teie faito, feiā hōrue maitaʻi i te ao nei. Teie mahana ʻua topa ia te hou. Vahine ʻoia i roto i tōna ʻutuāfare nō te tāmarū i te tino, ʻāvaʻe tēnuare 2025. Tāna ia tataʻuraʻa mātāmua i Vaihī. Te tueraʻa pōpō atoʻa hōmai i niʻa i te one tītiʻaraʻa ia Tuhaʻa ʻOteania nei tē tupu nei i te taime nei, te tueraʻa i rotopū ia Tiki Toa i te pupu Toromona, pupu e matara mai, e ʻoia ʻoia i roto i teie nei tiʻaraʻa haruraʻa ʻauʻa nō te ao nei, tārenahia i teie matahiti i muri ia tātou i te tuhaʻa fenua Seychelles. I ʻō atoʻa mai ra tātou i te parau o te māʻa i teie pō, teie hoʻi rā tataʻuraʻa Tahiti Burger Week, ʻua tupu te reira i napō nei i roto i teie nei fare hoa, Yellowfin te ʻaito i teie matahiti nei i roto i teie nei tataʻuraʻa haʻapāpūraʻa hau roa atu, mai roto mai iā Andy Ebb. E maha rātou rahiraʻa utuutu māʻa tei tataʻu i teie haereraʻa. Tītauhia e rātou e tunu mai e 40 rahiraʻa māʻa burger, mā te faʻaʻohiparaʻa ia i tā rātou nei mau rāveʻa taʻa ʻē, nō te faʻananea atu ia i te huru e te monamona o te māʻa burger. Auē te faʻahiahia teie tataʻuraʻa. Nā Punaʻauia roa mai mātou i te kilometera 18. ʻUa tae roa mai mātou nō te faʻaʻiteraʻa ia i tō mātou nei ʻaravihi, ʻaita atu ai. E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nā rātou i te tunu i teie māʻa, mai teie te huru. ʻAita rā hoʻi e haʻataupupū riʻi, e tano iho ā e faʻaʻite i tō rātou nei ʻaravihi. E hiʻo atoʻa e hape te mau, tā rātou māʻa e faʻaʻohipa, e tō tātou hoʻi ra mau parau māʻa hotu, nā hea paʻi tuʻu mua ia mātou te mau parau māʻa hotu tā tātou, e nā hea hāmani te mau parau māʻa faʻamonamona maitaʻi nō teie tataʻuraʻa nō teie pō. Hauariʻi Soy Luke tei haru mai ia i te pera paio o teie nei tataʻuraʻa Tahiti Burger Week, e tāna māʻa burger hāmanihia e te remu, piʻihia Haumārū. Nā mai hoʻi māhau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai teie parau faufaʻa atoʻa nā tātou i roto hoʻi ia i te haruraʻahia mai teie, ʻaita e te tahi pahi e pahi, fano rā i te tuhaʻa fenua ʻAutararia mai nanahi nei te haruraʻahia mai, e 9 kiro e te ʻāfa, teie hoʻi rāʻau taʻero cocaïne, tumu parau atoʻa tā tātou e fānaʻo mai, e tā tātou mau parau riʻi ʻāpī tuhaʻa o te reo Farāni e te reo Tahiti, i tā tātou nei tahua natirara Tino TV, Toma Pifa. Terā mai, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa atoʻa tā tātou veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa Rotuma Taimeti, tā tātou veʻa reo Farāni te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma, rautihia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa Rarahu Mahaʻa, nō ʻū nei, maitaʻi tātou pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.